Tsawra ai nu wa ni yawng ngwi pyaw nga myit ga. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC Muna Kyit Hkai Magam Dap kaw na shapoi ya nga ai, KBC Nsen Muna Online TV News lamang kaw na hkap tau la ga ai law. Ndai lamang kaw na KBC Ginjaw, Ginwang, buga ni a bat lapran lu la da ai shiga ni hpe, ngai Shayi Maran Pabawk Seng kaw na tang madun mat wa na re. Shawng nnan, KBC Ginjaw rung shiga ni hpe shalai ya na re. 30 lang na Hkristan hpaji ningbaw ningla sharin hpawng shiga. KBC Hkristan hpaji magam dap kaw nna woi awn galaw ai 30 lang na Hkristan hpaji ningbaw ningla sharin hpawng hpe, 2025, August 18 kaw nna 30 ya shani du hkra, KBC Ginjaw rung hta galaw nga ai lam chye lu ga ai. Sharin hpawng hta sharin achyin nga ai lam ni gaw, nambat 1, Leading Yourself Under Christ's Lordship, nambat 2, Hkristan dinghku hte sasana, nambat 3, rung hparan hpareng hpaji, nambat 4, buga hpung chyum sharin masing CBTE, nambat 5, galai shai nga ai Myen mung hta hkalup makam hte KBC ginhtawng, nambat 6, myit masin hpe shamai jasai bau maka ai lam, nambat 7, hpung woi garai masa hpaji Pastoral Theology, nambat 8, Pastoral Care and Counseling, nambat 9, Hkristan hpaji hte garai masa, nambat 10, nawku hpung jawng hte sharin achyin sasana, ngu ai ga baw ni hte sharin achyin ya nga ai lam chye lu ai. Ndai sharin hpawng galaw ai a yaw shada lam hte shawng lam hta galaw sa wa na sasana masing ni hpe Hkristan hpaji magam dap hpawn saya num Latung Bawm Lung tsun ai gaw, Chyeju kaba sai, ya anhte KBC Hkristan hpaji dap kaw na woi awn ai Hkristan ningbaw ningla shalat sharin hpawng hte gaw, ya ndai lang hte rai anhte 30 lang rai sai hku re. Ndai sharin hpawng a yaw shada lam hpe anhte kaji mi tsun dan mayu ai. Dai gaw apaw ta nga yang, dai ni anhte KBC shangwang ting kaw magam gun nga ni yawng gaw Hkristan hpaji dap a ndai lam hpe, sharin achyin ai lam hpe atsawm sha grau na chye na ai hte, tang du ai hte, sharin lu na matu re. Sharin achyin ai lam hta grau na awng dang ai hte, yawng ni lahkrip ra ra jawm galaw lu na matu, yaw shada let, ndai hpe galaw ai re. Bai na ndai kaw e, ningbaw ningla ni, atsam ningja hpring hpring hte matut na, ndai sharin achyin ai kaw ta gindun lu na matu hpe ma, yaw shada lam nga ai. Dai majaw, ndai magam gun sai ni mahkra gaw, ndai Hkristan ningbaw ningla shalat sharin hpawng hpe yawng gaw prat mi hta kalang mi sha pyi gaw lung la na matu ma, ndai hpe e masing yaw shada lam kaw mung bang da chyalu re ai. Hpa majaw ta nga yang, dai ni anhte sharin achyin ai hpe buga hpung kaw magam gun ni yawng hte seng ai re majaw, ndai hpe e galaw lu na matu re. Dai majaw, ya shawng lam hte ma anhte gaw matut na, ndai hpe matut manoi galaw mat wa na re. Ya ndai lang chyawm gaw 30 lang na rai nga, laning mi hta kalang galaw ai, kaja wa nga yang 32 lang rai ra sai re ai. Timung, Covid a majaw, mung masa a majaw, lahkawng lang n lu galaw kau dat ai re. Bai na ndai hpe e, ya, lai wa sai ten hta gaw, sara kaba Doctor Sabaw Sinwa naw a lakhtak kaw na ndai hpe galaw re. Shata lahkawng lahkawng galaw ai hpe anhte manga lang kru lang dang anhte galaw na, de hpang gaw shata mi, sarama kaba Nang Shan a lakhtak kaw gaw shata mi shata mi galaw re hpang, sarama Zinghtung Hkawn San a lakhtak kaw na gaw, bat lahkawng bat lahkawng, ya dai ni du hkra matut galaw taw nga re i. Dai majaw, ndai hpe shawng lam de ma anhte matut na galaw na matu, masing ma, yaw shada lam ma nga chyalu re ai. Bai na ndai kaw e anhte kalang ma n lung ga shi ai magam gun ni hpe anhte law malawng grau na ndai ni hpe shang lawm shangun ai. Rai na she ndai ginwang 20 kaw, ginwang mali gaw, maigan ginwang re majaw, maigan ginwang ni hpe gaw laksan aten jaw na, anhte ndai online hku na sharin ai lam hpe galaw ai ngaw. Rai na, du sa ni mung, ginwang shagu de na, Hkristan hpaji ningbaw ningla ni, magam gun nga sai ni, yawm htum 3 ning, 5 ning, magam gun sai ni hpe saw shaga na sharin ai lam re ai. ndai hku sharin achyin rau sha, ndai kaw e, garai masa jaw jaw hte sa hpawng de ai lam gaw, buga kaw manu mana tang du ai hte, woi awn lu ai lam, akyu ni hpe mung grai matut na hkam la lu ai re majaw, ndai hpe ma matut manoi anhte galaw sa na matu, masing kaw nga chyalu re ai, ngu na ma tsun dan mayu ai. Ya ten kaw na ginwang shiga ni hpe shalai ya na re. Manmaw ginwang, Laiza Group yin hka tsin-yam hkrum lai wa sai, nu wa hpung masha ni hpe KBC kaw na sa du kawan karum la lu sai shiga. Lai wa sai August 4, 2025 ya jahpawt, Manmaw ginwang, Laiza Buga Group yin Jeyang, Hpunglung Yang, Hpyen Yen nu wa hpung masha ni shanu shingbyi nga ai camps law law hta, hka kaba, hka maw ru a majaw, dum nta n lu mat yakhak dam jau nga ai nu wa hpung masha ni hpe KBC kaw na dang di dang dat ai daram, karum madi shadaw ai lam galaw la lu saga ai. Hka maw ru a majaw, dum nta lawm mat wa ai dinghku ni hpe KBC ginjaw kaw nna, nta dinggaw mi lap 30000 hpra karum shimtau let, akyu hpyi n-gun jaw ya lu sai lam matut chye lu ga ai. Lawu ga ginwang shiga. 67 lang na Lawu ga ginwang dawdan komiti EC hpawng hpe, 2025 ning August shata 20, 22 ya laman, ka-ang majoi gawk nu hta galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Ndai EC dawdan zup hpawng gaw, htam ningnan a shawng nnan hpawng ai dawdan hpawng rai nna, ginwang a shawng lam matut galaw sa wa na, sasana lam yan ni hpe bawng ban la lu sai lam matut chye lu ga ai. KBC USA ginwang shiga. KBC USA ginwang num magam dap kaw nna, woi awn galaw na masum lang na ginwang num shawa sharin hpawng hpe, 2025 ning, August 29 ya kaw nna, September 1 ya shani du hkra, Colorado buga hpung hta galaw hkyen da sai lam chye lu ai. Ndai sharin hpawng a ga baw gaw, hkam kaja zat let ai kanu ngu ai ga baw npu hta, magam gun sara sara num kaba ni sharin ya na hkyen da sai lam matut chye lu ga ai. Dai majaw, ndai sharin hpawng de du sa wa na kanu num ni yawng hpe, Colorado buga kanu num ni kabu gara hkap tau la nga ma ai lam ndau dat ai. Ya ndai ten kaw na ndau shana na lam ni hpe shana ya na re. KBC shamai sat sai magam dap hta, magam gun ningnan saw shaga nga ai lam ndau shana dat ga ai. MEAL, Monitoring, Evaluation, Accountability and Learning Assistant, marai langai, Field Assistant PHC, marai langai. Ndai hte seng nna KBC page hta azing ayang ndau da ga ai. September 5 ya shani hpang n hkrat ai sha sa du shawk shawn ra na re lam hpe ndau shana dat ga ai law. Shiga ni hpe shalai ya ngut sai. KBC Ginjaw Rung, magam dap, ginwang, buga ni a shamu shamawt nga ai, laklai ai shiga ni hpe online TV shiga hku nna matut shapoi ya na re. KBC nsen mu na online TV news lamang hpe hpaji jaw mayu ai lam nga ai rai yang, page chatbox de phone ni hta ading tawk hpaji jaw la mai ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.